37 ҫулччен пурӑннӑ, 27 ҫулта ӳкерме пуҫланнӑ. Апла пулин те Винсент Ван Гог ӳнерҫӗ хӑй хыҫҫӑн тӗнчипе паллӑ ӗҫсем хӑварма пултарнӑ. 10 ҫулта вӑл 1000 ытла ӳкерчӗк, 870 ытла картина ҫырнӑ. Паян Шупашкарти ӳнер музейӗнче вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин репродукцийӗпе паллашма пулать. Курав юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗччен ӗҫлет. Ван Гог ҫырнӑ картинӑсем халӗ тӗнчипе паллӑ чылай музейра упранаҫҫӗ. Паллах, чӑн картинӑсене пирӗн тӑрӑха илсе килме май ҫук. Апла пулин те ҫӗнӗ технологисем пӗрмай аталанса пынӑран пысӑк искусствӑпа халӗ кашниех паллашма пултарать. Картина репродукцийӗсене жикле технологине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ятарлӑ фотоаппаратпа ӗҫсене пӗрер пайӑн ӳкерсе пӗрлештерсен кашни тӗсе, ӗмӗлкене пир ҫине куҫарма пулать-мӗн. Ван Гог картинисен репродукцийӗсем те ҫакнах ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл мӗншӗн интересно? Пирӗншӗн. Пирӗн вӑл питӗ тӗнчене хӑйне майлӑ кӑтартнӑ. Хӑйӗн чунӗ урлӑ, хӑйӗн тӗнче курӑмӗ урлӑ. Питӗ вӑл лӑпланман художник пулнӑ. Унта питӗ нумай ҫын пек ыраш, тинӗс, вӑрмансем, уйсем, вӗсем пурте ҫын пек, мӗнле калас, вӗресе тӑраҫҫӗ пек. Ван Гог ӳнерҫӗ хӑй ӗҫӗнче ҫӗннине шухӑшласа кӑларман, мӗн курнине ӳкернӗ. Анчах ҫак япала чӑнлӑхӗнчен ытла вӑл мӗнле туйӑмсем ҫуратнине мала хунӑ. Кураври кашни ӗҫе тӗплӗн ӑнлантарса панӑ. Картинӑна ӳнерҫӗ хӑш вӑхӑтра ӑҫта ҫырнине те, ун содержанине те вуласа пӗлме пулать. Ҫавӑнпа та ӳнер музейӗнчи экспозици пур ӳсӗмри ҫыншӑн та кӑсӑклӑ пулӗ. Ван Гогӑн чи паллӑ картинисене музея килекен кашниех ӳкерсе илме пултарать. Кӑмӑл пуррисене валли кунта ятарлӑ ӑсталӑх класӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.